Hello guys, yan po, umulan na, madilim ng langit. Madilim na po ang langit, andito po tayo sa kubo. Yan, similong po tayo guys. Yan po yung tanawin ngayon dito sa Antipolo Hard Rock. Yan guys, dito po tayo sa kubo-kubo. Kubo-kubuhan. Hindi, Wednesday. Wednesday yung promotor natin, nakaligo na po yan guys, saka bagong shock yan. Yan guys, pinunta natin kasi lagi natin binabiyahe. Pinaayos natin guys. Yan guys, umulan na. Yan, madilim na po ang langit. Guys, lakas ang hangin baha na naman guys. Hugoso. Hugoso. Choose my life, way back then. Hugoso. Hugoso. Oh. Apo. Apo ka. Yan, apo lang. Yan, higa na, higa. Higa ka. Higa. Higa. Doon ka na. Shuy. Shuy, putik. Doon ka. Doon ka nga. Manggala ka. Hugoso. This time. Hugoso, naglalambing. Hugoso. Si Hugoso. Buto lang puto yan. Wala. Dito po tayo sa kubo-kubo. Tigel.